Mwatambulwa kumusanza kwesu gwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuka tulengwa twabasigale mwigi yamana twakalikulanganya ijibalo 6 ono mubuzo bwasuno tulazumana na akulanga ijibalo 7 tisha gojesha wajisha umwi wansiku wakachita kuti imunjire nzala wakaya kukusunza maira kumwi kumukowa wakwe asike kuya vakamuliha mahonto biyo asike kwakwe wakaambira mukainthu wakwe kuti azandule tumwi twira akumbetu bwantu walo mukainthu wakati nindakumba pesi kunyina chakukumbya pe kapera mulumi wakati pe goleka bama jihumo ndahumina kumunkoyo tubwantu ndatuyandisha kambo tukahika moyo inga nkuha moyo wonse biga kapera mbu wakacheda biyo wakahumina muhogwe mukuha munkoyo aulete munkoyo abaro bakainthu vakatalika kukumba chibwantu vamane kukumba vakachiyopola kambo liyonse chibwantu jinyugwa nobwaja kutegwa jijanike cha sasa buchicha biyo mulumi wakahumina muhogwe mutulimolimo nabereka kujana kumwi moyo uli kutubwa ntu kumunzi lijisikasikati wakakotoka wakaya kumunzi asike kumunzi kuli husabyo mukahule kakali mulubuwa lwa munzi kuli ogeha abaro bakainthu uchikala biyo nkusaha muleu wa chibwantu kuya mung'anda kuya kuteka chibwantu vachitalika biyo kuti vadikule wakasika mwenzu anze kapera mwalumi wakalipilika kuti mwenzu uya ulamunyani hachibwantu alimwi wakapula anzira yakwambira mukainthu kuti aleke biyo kweta chibwantu nkambo kwasika mwenzu anze limwi wakati ino ntyani kapera wakatalika kuli eshe muha wakatalika tisha gojesha wajisha gojesha mwahwa mbwakali kwehemuka sena nakali kwehemuka kuti tisha gumwi wakali kuherenganya kuti gojesha oku wakali kwambira mukainthu wakali kuteka chibwantu kuti ajehe kambo kwasika mwenzu awalo mukainthu wakahwa nkapera jimwi chibwantu wachipiruha munongo mbombu bobu mbwakachita umwi wansiku kuti inga awalo mukainthu wakwe wakalihi kuti mulumakwe akola bumbi anthera achita chimwi chinthu kuli nchaamba vakaamba kalemba pona vensiku kuti tuyuni tuhivene muliho nonzupoya mukamambo atugole mponawa atukakuswangane ali mwinhwiki ibola muchipalo 8 mbubo